א גוט מארגן טייערע אידן, היינט איז מאנטאג פרשת ויקהל, מיטן אייבערשטנ'ס הילף וועלן מיר לערנען היינט די משנה יומי מסכת אבות, פרק א' משנה ז', און יעצט גיימיר רעדן פון ניתאי הארבלי וואס ער איז געוועזן די חברותא די זוג פון ר' יהושע בן פרחיה, ר' יהושע בן פרחיה איז געווען דער נשיא און ער איז געווען די אב בית דין. כ'האב געמאכט אביסעלע research וועגן די תנא, צופיל איז נישט דא, אבער אזויפיל ווייסט מען יא, אז ער איז געווען א כהן, זיין עכטע נאמען איז געווען מתתיהו, ניתאי איז א nickname, און מען זעט טאקע אין אלטע כתבי ידות אז מען רופט אים מתי אדער מתאי, און ס'דא וואס זאגן אז דער ניתאי איז א טעות, ס'איז א טעות הדפוס. על כל פנים, ער ליגט אין די דערפל ארבייל, דארט האט ער געוואוינט און פאר דעם הייסט ער ניתאי הארביילי, מען ווייסט ווי די דערפל איז, די קדמונים ברענגען עס נאך אראפ אז זיי האבן דארט באזוכט, נישט נאר דאס, אז לעבן זיין ציון, ער ליגט טאקע אין ארבייל, לעבן זיין ציון איז דא א בית מדרש, איבערבלייבענישן פון א אלטע שול, און מען זאגט אז דאס איז די שול ווי ניתאי הארביילי האט געלערנט און געדאווענט, און די שול שטייט נאך ביזן היינטיגן טאג, כ'מיין חלקים דערפון, אידן גייען אהין מתפלל זיין. על כל פנים, לאמיר אנהייבן די משנה. זאגט די הייליגע משנה, ניתאי הארבלי אומר. דריי זאכן זאגט ער. הרחק משכן רע, זאלסט דיך דערווייטערן פון א שלעכטע שכן, ואל תתחבר לרשע זאלסט דיך נישט באהעפטן צו א רשע, ואל תתייאש מן הפורעניות און דו זאלסט דיך נישט מייאש זיין פון די פורעניות. כדי צו פארשטיין וואס דא גייט פאר, אין די לעצטע משנה האט זיין זוג ר' יהושע בן פרחיה געזאגט אביסעלע אנדערש ווי אים. מען האט געזאגט הוי דן את כל אדם לכף זכות, און דא קומט ער זאגן הרחק משכן רע ווי כאילו ס'איז דא שלעכטע אידן חס ושלום. so וויאזוי קלאפט די צוויי זאכן צוזאמען? כדי דאס צו פארשטיין וועל איך ענק דערציילן א מעשה. ס'איז באקאנט אז דער בעלזער רב זכרונו לברכה הרב הקדוש רבי אהרן זכותו יגן עלינו איז געווען בשעתו בימיו איז ער געווען אזוי ווי די הייליגע בארדיטשובער לגבי מליץ טוב זיין אויף אידישע קינדער, נישט געקענט סובל זיין ווען מ'האט גערעדט א שלעכט ווארט אויף א איד אפילו ווען דער איד איז נישט געווען קיין ערליכע איד עד כדי כך מיין זיידע רבי ישע גרינפעלד האט מיר דערציילט אז ער האט זיך געדרייט אסאך ביי בעלזער רב זכרונו לברכה און אז טאמער חס ושלום האט א איד געזאגט אויף די ווארט פריי איד אדער א איד א מחלל שבת, איז ער געווען אויס מענטש, ער האט געזאגט ניין חס ושלום, זאג, די אידן וואס מיינען אז זונטאג איז שבת און שבת איז זונטאג. so, די בעלזער רב זכרונו לברכה האט מורא'דיג מליץ טוב געווען אויף אידן, אפילו פאר אזעלכע אידן וואס איז געווען שווער צו מליץ טוב זיין. און דאס איז נאך געגאנגען אזוי נאך פארן קריג אויכעט, און יעדע איד פלעגט ער רופן צדיק, נישט קיין חילוק ווי נידעריג דער איד איז געווען, יעדע איד איז געווען א צדיק. so אמאל איז אנגעקומען א פראסטע איד קיין בעלז, און ער זאגט פארן רב, רבי, ס'איז מיר איינגעפאלן א מורא'דיגע שידוך, דער רבי זאגט דאך אז איך בין א צדיק, און אונז זאגט מען אז דער רבי איז א צדיק, נו, צוויי צדיקים זאלן זיך משדך זיין, איך האב א זון, דער רבי האט א טאכטער, לאמיר זיך משדך זיין. רבי אהר'לע בעלזער זיך אנגערופן, אלעס פיין און וואויל, דו ביסט א צדיק און איך בין א צדיק, אבער איך וועל מיך משדך זיין מיט אזעלכע צדיקים ווי מיר, און דו וועסט דיך משדך זיין מיט אזעלכע צדיקים ווי דיר. דאס איז basically די המשך פון די פריערדיגע משנה. אין הכי נמי, הוי דן את כל אדם לכף זכות. אלעס פיין און וואויל. אבער ס'מיינט נישט אז ווייל דו ביסט אים דן לכף זכות דארפסטו ווערן זיין חבר און דארפסט דיך גיין משדך זיין מיט אים. טאמער איז ער א שכן רע און ער פירט זיך נישט אויף ווי ס'דארף צו זיין, הרחק, שטיי ווייט פון אים, האב נישט קיין שייכות מיט אים. די מהר"ל ברענגט אראפ א אינטערעסאנטע זאך, אז די פריערדיגע משנה האט גערעדט וועגן די לעבן פון א מענטש אינדערהיים, עשה לך רב, קנה לך חבר, זאלסט קענען פון דיך אליינס, זאלסט מאכן זיכער אז דיין שטוב איז א ערליכע שטוב און דו פירסט דיך אויף ווי א ערליכע איד. די משנה קומט ניתאי הארבלי און ער טראגט דיך ארויס פון די הויז און ער זאגט דיך לאמיר זיך אומקוקן וואס טוט זיך אינדערויסן און זען וואס די next step איז, וויאזוי פירט מען זיך ווייטער אויף ווי אן ערליכע איד. ממילא די נעקסטע זאך איז די שכנים. so די ערשטע זאך איז הרחק משכן רע. שטיי ווייט פון א שלעכטע שכן. און דאס וואס ער זאגט, און ער ברענגט טאקע אראפ די מהר"ל, אז דאס וואס מען זאגט פריער אין די משנה הוי דן את כל אדם לכף זכות אין הכי נמי, אבער נאך אלץ אפילו ביסט דן לכף זכות דארפסטו נאכנישט ווערן זיין חבר. און נישט נאר דאס, אונז ווייסן מיר אלע אז ווען מען קומט מקרב זיין אזעלכע סארט אידן, איז דארף מען וויסן צוויי תנאים, די ערשטע תנאי איז אז דיין אידישקייט איז גענוג שטארק אז דו זאלסט קענען מקרב זיין און זאלסט נישט נשפע ווערן, ווייל מען זאגט אז א בעזעם וואס קערט ווערט שמוציג. און די צווייטע זאך איז דארפסט מאכן זיכער אז יענער איז גרייט צו מקבל זיין, און איבער די צוויי זאכן איז די וויכטיגסטע זאך איז די חינוך הבנים. קינדער האבן נישט אייביג די שכל צו פארשטיין די נפקא מינה צווישן הוי דן את כל אדם לכף זכות און מקרב זיין אזא סארט איד און זיך נישט אויסלערנען פון אים. ממילא ווען מען האט אזא שכן דארף מען וויסן די ערשטע זאך איז די חינוך הבנים. און טאמער דאס מקרב זיין דעם איד קען שאטן די חינוך הבנים חייך קודמין. דאס זאגט די מהר"ל, איך זאג עס נאר נאך אין א nutshell אויף אונזערע שפראך. אונז גיימער ווייטער. זאגט דער רמב"ם, פארוואס זאגט די משנה הרחק משכן רע? פארוואס זאלסטו דיך דערווייטערן פון אים? ווייל די כלל איז, ווען א מענטש דרייט זיך לעבן חברים וואס זענען נישט קיין גוטע חברים, ווערט ער נאכגעשלעפט נאך די חברים, און אפילו פון אנפאנג פירט ער זיך נישט אויף ווי זיי, slowly slowly טוט ער זיך אויפפירן ווי זיי. נאך מער, דער רמב"ם שרייבט אין די באקאנטע איגרת השמד, שרייבט ער, אז טאמער א איד דארף גיין וואוינען אין א צווייטע לאנד, אין א צווייטע שטאט, און ער האט א ברירה צו גיין צו צוויי שטעט, איין שטאט וואו ס'וואוינען מער פרומערע אידן און איין שטאט וואס וואוינען נישט אזעלכע פרומע אידן, זאל ער choose ן צו גיין אין די שטאט וואו ס'וואוינען יראי השם, ווייל אפילו לאמיר זאגן ער האלט נאכנישט אויף די מדריגה ווי די אידן, אבער אזוי ווי מ'האט געשמועסט אין די פריערדיגע משנה'ס, אז מ'דרייט זיך, ס'איז געווען א, א שטייט יהי ביתך בית ועד לחכמים האט מען געזאגט פארוואס, ווייל אז אפילו ביסט עם הארץ און ס'דרייען זיך ביי דיך תלמידי חכמים, איז אזוי ווי דו גייסט אריין אין א געשעפט וואס פארקויפט שמעקעדיגע גוטע געווירצן, אז דו גייסט אריין וועסטו באקומען א ריח דערפון. און ווען מ'דרייט זיך לעבן תלמידי חכמים באקומט מען א גוטן ריח פון תלמידי חכמים, די זעלבע זאך פארקערט, אז מ'דרייט זיך לעבן נישט ערליכע אידן, אקעי נאך מער, שטייט ביי אברהם אבינו, כאטש אברהם אבינו האט זיך מוסר נפש געווען פאר זיין נעפיו שוואגער לוט, איינגעשטעלט זיין לעבן, מיט דעם אלעם, און נישט נאר דאס, ער האט אים נאך מיטגענומען די גאנצע וועג, און ער האט זיך געטיילט מיט אים די פארמעגן, אלעס. ס'איז געקומען צו די point ווען ער האט געזען אז ער איז נישט מקבל קיין מוסר, האט ער געזאגט היפרד נא מעלי. און עטס מוזט פארשטיין אברהם אבינו איז געוועזן די שפיץ פון מקרב זיין מענטשן, די גאנצע זאך פון הכנסת אורחים איז דאך געווען ביי אברהם אבינו כדי צו מקרב זיין אידן צום אייבערשטן, יעדע איד, יעדע מענטש וואס איז אריינגעקומען צו אים אין געצעלט האט ער געהייסן מאכן א ברכה, און ער האט אים אויסגעלערנט ס'איז דא א באשעפער אויפן וועלט, איז געווען די גרעסטע קירוב וואס קען זיין, מיט דעם אלעם אין די סעקונדע וואס ער האט געזען אז לוט איז נישט מקבל, האט ער אים פארשיקט, היפרד נא מעלי, גיי דיר אוועק פון דא. אזוי ווי איך האב געזען אראפגעברענגט דאכט זיך פון איינער פון די רמב"ם אליינס און פון די מהר"ל, איך געדענק שוין נישט אויסענווענדיג, האט ער געזאגט, מען זאגט דארט אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים, ובמושב לצים לא ישב, ער הייבט אן מיט הולך, און נאכדעם ישב, זאגט ער, עס הייבט זיך אן אזוי, קודם דרייט מען זיך לעבן די רשעים, מען ווערט comfortable, און שפעטער זעצט מען זיך שוין אוועק און ס'ווערט שוין א מושב לצים. מיין ערליכע איד דארף וויסן, ואל תתחבר אל הרשע, מען זעט א איד וואס איז נישט ערליך, מען שטייט ווייט. די עיקר תוספות יום טוב זאגט, וואס איז די חילוק צווישן הרחק משכן רע, דערווייטער דיך פון א שלעכטע שכן, ואל תתחבר לרשע, פארוואס ביי א רשע זאגט מען די ווארט תתחבר זיך באהעפטן? זייער פשוט, זאגט ער, ווייל דער שכן וואוינט לעבן דיר, איז הרחק דארפסט זיך דערווייטערן, אבער דער רשע איז לאו דווקא דיין שכן, איז א מענטש פון דערווייטנס, so שטיי נישט לעבן אים, גיי נישט נאנט צו אים, זיי דיך נישט מחבר צו אים, זע צו טון ביזנעס און זע צו טרעפן בעסערע חברים ווי אים. נאך מער, מען קען אסאך מאל זען א איד, ס'נישט קיין ערליכע איד, און טוט זאכן וואס ס'פעלט נישט אויס, אבער ער האט אסאך געלט און ס'גייט אים גוט, השעה משחקת לו, און מענטשן זאגן געב א קוק, ס'גייט אים גוט, אה ער איז א רשע, who cares, ער באצאלט שיין, לאמיר זיין מיט אים גוט. אויף דעם זאגט שוין די חז"ל אל תתייאש מן הפורענות, דאס מיינט צו זאגן, זאלסט געדענקן אז ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט, און דאס אז ער איז יעצט מצליח מיינט נאך נישט אז השעה משחקת לו, מען מעג זיין זיין חבר, ניין ניין ניין, ווייל די רעדל קען זיך זיינס געבן א דריי פון איין מינוט אויפן צווייטן, און טאמער דרייט מען זיך לעבן א רשע ווען ס'קומט די מינוט וואס דער רבונו של עולם שטראפט אים, שטייט אז איינמאל מ'הייבט אן צו שטראפן איז שוין נישט דער שטן מבדיל צווישן א צדיק און א רשע, ממילא שטיי אוועק פון א רשע, קענסט נישט וויסן ווען די פורעניות וועט אנקומען און דו וועסט נישט דארט זיין. ס'איז עפעס א בחינה אזוי ווי ער ברענגט אראפ דער מהר"ל אז דו האסט א ברירה צו זיצן אין א שיף מיט א צדיק אדער אין א שיף צוזאמען מיט א רשע, איז ענדערש צו זיצן מיט א צדיק ווי מיט א רשע, ווייל א צדיק האט מיט זיך זכותים און ער האט מיט זיך גרויסע מצוות וואס היטן אים אפ זיינע אלע מעשים טובים אז ס'זאל נישט געשען קיין שלעכטס, ווייטער אז דו פארן צוזאמען מיט א רשע, פן תספה. So מ'שטייט ווייט פון א רשע, ס'איז אלץ בעסער צו שטיין ווייט פון א רשע, און די עיקר איז, נישט נאר וועגן די פורעניות, נאר בכלל זיך נישט אפצולערנען. תפארת ישראל זאגט אבער א אינטערעסאנטע זאך, next level, וואס דאס מיינט אל תתייאש מן הפורעניות, זאגט ער אזוי, אז ווען ס'קומט שוין יא די פורעניות, דארף מען דאך געדענקן אבער דער רבונו של עולם שיקט פורעניות אויף א איד רחמנא לצלן, מתפלל זיין אז ער זאל תשובה טון, און נישט נאר מען זאל מתפלל זיין ער זאל תשובה טון, נאר אפילו ואל תתייאש זאלסט דיך נישט מייאש זיין, זאגט דער תפארת ישראל, מן הפורעניות ווען די פורעניות איז שוין דא און דו זעסט דער רשע ליידט, זאלסט דיך נישט מייאש זיין אז דאס איז עס, נאר זאלסט געדענקן אז די גאנצע סיבה פארוואס דער רבונו של עולם שטראפט א איד איז דאך נאר ווייל ער וויל אז מען זאל תשובה טון, און ממילא מיט דעם וואס דו וועסט גיין מתפלל זיין פאר אים און דו וועסט אים מקרב זיין צו אידישקייט, קען אויך די פורעניות אוועקגיין, אל תתייאש, זיי דיך נישט מייאש ווען די פורעניות קומט אן, אזוי ווי מ'זעט ביי די מעשה פון קורח, אז די קינדער פון קורח די בני קורח זענען שוין געזיצן אינדערווענדיג, און זיי האבן די לעצטע מינוט תשובה געטון, האט דער אייבערשטער געמאכט זיי זאלן קענען ארויסגיין. נאכדעם קומט דא צו א חלק היסטאריע, וואס איז פשט פארוואס טאקע ניתאי הארבלי האט געזאגט די דריי זאכן, הרחק משכן רע, ואל תתחבר לרשע. ניתאי הארבלי באקאנט, דאך געווען א תלמיד פון רבי יהושע בן פרחיה. רבי יהושע בן פרחיה האט געהאט א אנדערע תלמיד וואס אונז האבן גערעדט פון אים, דאס איז געווען יאשקע פאנדראק. דעמאלטס האט זיך אנגעהויבן די נוצרים, ביז דעמאלטס איז די גוים האבן געדינט עבודה זרה, האבן געדינט צו געטשקעלעך, מילא מען האט נישט מורא געהאט אז א איד גייט גיין זיך בוקן צו א געטשקעלע, ווייל א איד האט אביסעלע מער שכל ווי דעם. געקומען דער יאשקע פאנדראק מיט א נייע חידוש. דרויסן האבן די נוצרים אויסגעזען ווי אידן, אפילו פון אנפאנג האבן זיי געהיטן שבת, האבן געהיטן כל התורה כולה, און ניתאי הארבלי געהאלטן אז די נוצרים זענען ערגער פון די עובדי עבודה זרה, פאר צוויי זאכן, איינס ווייל זיי זאגן כביכול אז דער רבונו של עולם האט מושגי הגוף, און דאס איז כפירה, און די צווייטע זאך צו זאגן ווי כאילו דער רבונו של עולם האט א שותף, וואס דאס איז ווייטער כפירה, און דאס איז ערגער פון עבודה זרה, ממילא טאר מען נישט אריינגיין אין א קלויסטער פאר די reason, זיי בוקן זיך נישט קיין געטשקעלעך, אבער זענען סאך ערגער. און בימים ההם האט ער אזוי מורא געהאט ניתאי הארבלי פון די סארט נוצרים ווייל זיי האבן זיך אויפגעפירט ממש ווי אידן, זיי האבן אלעס מקיים געווען, זיי האבן געהיטן שבת, זיי האבן געגעסן כשר'ס און אזוי ווייטער, אבער זענען געווען פארקרומט, ממילא אויף דעם האט ניתאי הארבלי זייער שטארק אנגעווארנט, אל תתרחק משכן רע, שטיי ווייט פון א שלעכטע שכן, אפילו ער זעט דיר אויס גוט, שטיי ווייט פון אים, אל תתחבר לרשע, אפילו עס קוקט דיר אויס ווי א תלמיד חכם און ער קען לערנען און אלעס פיין און וואויל, אבער טאמער האט ער כפירה אין קאפ, שטיי ווייט פון אים, און ער האט געמיינט די חברה. שפעטער טאקע האבן די חכמים געזען אז עס קומט ארויס אסאך מכשולות פון דעם, מיט דעם וואס די צוויי זענען אזוי ענליך, די אידן און להבדיל די חברה, די נוצרים. האבן די חכמים אונטערגעשטעלט אז מען זאל זיי גיין פארקויפן אז זיי זאלן אויפהערן צו היטן שבת, זאלן היטן זונטאג אנשטאט שבת, און אזוי מאכן פארשידענע שינויים, כדי אידן זאלן זען די נפקא מינה צווישן די אידן און די נוצרים, און מען זאל זיך נישט אויסמישן חס ושלום. סאו זעט מען אז יעדע זאך וואס די חזל האבן געזאגט אין פרקי אבות האט געהאט צו טון טאקע מיט וואס זיי האבן דעמאלטס געלעבט. יעצט לאמיר גיין די נעקסטע זאך. פון וואנט נעמט זיך די זאך פון אוי לרשע אוי לשכנו? ס'נעמט זיך פון מסכת נגעים. שטייט אז טאמער איינער האט א נגע אין די הויז, און די כהן קומט און ער זעט אז ס'גייט נישט אוועק די נגע נאך אפאר מאל, וועט ער הייסן צוברעכן די וואנט. אויף וועמען קומט געווענטליך א נגע? אויף א רשע. נו וואס וועט זיין אז דו ביסט א שכן פון א רשע, און די כהן קומט און ער זאגט מ'זאל צוברעכן די וואנט, און די וואנט איז א וואנט צווישן דיך און די רשע, וואס געשעט איז אז ס'צוברעכט זיך דיין וואנט אויכעט. ס'איז אוי לרשע ואוי לשכנו, שטיי נישט לעבן א רשע. און מ'זעט די זעלבע זאך אויכעט ביי קורח ועדתו. קורח האט געהאט א משפחה fight מיט משה רבינו, ער האט געוואלט באקומען די כהונה גדולה, מקנא געווען. ס'וואלט אבער זיך נישט געדארפט דערקייקלען צו דעם צו אזא גרויסע מחלוקת, ווען נישט ער איז א שכן פון דתן ואבירם מיט די 250 חברה בעלי מחלוקת וואס זענען געווען שכנים צו קהת, און אזוי דאס וואס זיי זענען געווען שכנים געווען אוי לרשע ואוי לשכנו זיי האבן צוגעברענגט דערצו אז קורח איז נעבעך ארויסגעגאנגען, קורח שפיקח היה מיט דעם אלעם איז ער נשפע געווארן פון די שלעכטע שכנים און ער איז נעבעך צוגעקומען וואס ער איז צוגעקומען ממש א מינוט פארדעם וואס ער האט געדארפט באקומען גאר א גרויסע פאזיציע פון זיין די לוי הגדול, אזוי ווי עס איז געווען א כהן גדול האט ער געדארפט באקומען לוי הגדול, און עס איז געווען א נסיון, און דער אייבערשטער האט אונטערגעשיקט די שלעכטע שכנים און אנשטאט ער זאל שטיין ווייט פון זיי איז ער נשפע געווארן און דאס האט צוגעברענגט צו דעם אז ער איז אנגעקומען די רעדער אריין. ס'דא אזא זאך וואס הייסט negative energy, דהיינו, זאגט נאך, טראכט גוט וועט זיין גוט, right? פארוואס? ווייל א מענטש טראכט א גאנצע צייט פון גוט, איז ער משפיע אויף זיך גוטס, איז ער משפיע אויף זיך רחמים. אבער א מענטש וואס געפינט זיך אין א מצב וואס ער טראכט א גאנצע צייט שלעכטס, ער רעדט שלעכטס, ער רעדט לשון הרע, ער רעדט פון צרות, ער קרעכצט, so דאס איז א גלגל החוזר, ס'ברענגט נאך און נאך און נאך און נאך צרות. בכלל זאגט מען, אזוי ווי צום אמאל גערעדט, אז שמחה איז נישט קיין מצוה, אבער וואס שמחה קען ברענגען קען קיין שום מצוה נישט ברענגען, און עצבות, אנגעצויגנקייט, איז נישט קיין עבירה, אבער וואס עצבות קען ברענגען קען קיין שום עבירה נישט ברענגען. ממילא אז מען דרייט זיך לעבן negative מענטשן, לעבן רשעים, וואס זענען זיי busy א גאנצן טאג? רעדן אויף דעם, רעדן אויף יענעם, רעדן שלעכטס, רעדן negative, דאס אליינס איז משפיע אויפן מענטש נישט קיין גוטע השפעות. ממילא הרחק משכן רע, דערווייטער דיך פון איינער וואס איז busy מיט שלעכטע negativity און מיט שלעכטע energy. עס איז א משל ווען א מענטש זאל אראפסלעדן מיט א sled א בארג, און די sled הייבט אן צו פליען מורא'דיג שנעל. אין order זאלסט נישט אריינקראכן אין די ביימער, איז דא איין עצה. ס'איז דא ביימער אויפן וועג, קענסט אריינקראכן אין א בוים. טאמער דו וועסט א גאנצע צייט קוקן אויף די ביימער, און אכטונג געבן נישט אריינצוקנאקן אין די בוים, ווייסט וואס גייט געשען? דו גייסט אריינקנאקן אין די בוים ווייל דו טראכסט פון דעם בוים. אבער טאמער דו וועסט טראכטן וואו ס'איז אפן, און פאוקוסן אויף די אפנקייט, אויף די positivity, וועסטו נישט אריינקראכן אין די בוים. און דאס איז א מציאות וואס אלע מענטשן וואס גייען סלעדן ווייסן דאס צו זאגן. און די זעלבע זאך ווען ס'קומט צו דרייוון. א נייע driver הייבט אן צו דרייוון, טאמער וועט א גאנצע צייט טראכטן יוי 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 איך גיי אריינבאמפן ערגעץ, וועט עס געשען. ווייל א מענטש וואס טראכט פון שלעכטס, ברענגט ער שלעכטס אויף אים. ממילא דאס איז איינע פון די זאכן וואס חזל ווילן אונז אויסלערנען, הרחק משכן רע, אל תתחבר לרשע, דריי דיך נישט לעבן שלעכטע מענטשן, פארוואס? ווייל תתייאש מן הפורענות, ווייל דאס קען ברענגען פורענות אסאך מער חס ושלום. און אונז וועמיר צוענדיגן מיט די לעצטע חלק. איין זייער אינטערעסאנטע זאך וואס כ'האב געזען. שטייט אז אלול איז ראשי תיבות אני לדודי ודודי לי. אבער אלול האט נאך א ראשי תיבות. אינטערעסאנטע ראשי תיבות. אוי לרשע ואוי לשכנו. לכאורה א פלא עצום. אלול? ווער איז די שלעכטע רשע פון אלול? אב? תשרי? חס ושלום. דא מיינט ער צו זאגן אזוי. עס קומט צו מרמז זיין אז ווען א איד האט א שכן וואס איז א רשע, זאל ער זאגן אוי צום רבונו של עולם, ס'איז בדרך מליצה, אוי רבונו של עולם, אוי לרשע, איך בעט דיך רבונו של עולם, העלף אז דער רשע זאל תשובה טון. אוי לשכנו, אז די שכנו זאל אויך נישט נשפע ווערן, מען דארף מתפלל זיין, אזוי דאס, און דאס לערנט מען ארויס פון אוי לרשע אוי לשכנו, אז אלול, מען זאל מתפלל זיין, מען זאל זען אריינצוברענגען תשובה ווען מען האט א שכן א רשע. און כ'וועל צוענדיגן מיט א אינטערעסאנטע מעשה וואס כ'האב געהערט איש מפי איש פון א בחור וואס האט יארן לאנג זיך געמוטשעט מיט א שידוך, ס'איז נישט געגאנגען קיין שידוך, און ער האט געלערנט אין ארץ ישראל, ממש געווען א 30 יעריגער בחור, ממש וואס מ'האט אים אנגעטראגן איז נישט געגאנגען, און ער איז געווען א פיינער בחור. און איין טאג האט ער געהערט אז רבי יעקב מאיר שעכטער קען א חכמת היד, איז ער אריינגעגאנגען צו רבי יעקב מאיר שעכטער זאל אים קוקן די הענט, און רבי יעקב מאיר האט קודם נישט געוואלט, ער האט זיך נישט געוואלט אפגעבן מיט די זאכן, דער בחור האט זיך איינגעבעטן איינגעבעטן, און רבי יעקב מאיר געבט א קוק, און ער איז געווארן ווייס ווי די וואנט. פרעגט דער בחור וואס איז, זאגט ער, דארפסט גרויסע תפילות. שוין. ווען ער איז ארויסגעגאנגען האט רבי יעקב מאיר געזאגט פאר די מענטשן דארט געשטאנען, איך ווייס נישט צו אין די נעקסטע 10 יאר צו ער גייט בכלל טרעפן א שידוך, accordingly צו זיין מזל אויף די הענט. אבער דער בחור האט זיך נישט דערשראקן, און ער איז געגאנגען, און ער האט געעפנט א תהילים, ער האט אויסגעזאגט תהילים, זיך אויסגעוויינט, איינגעריסן, תפילות אויף תפילות אויף תפילות אויף תפילות אויף תפילות, און אינצווישן האט מען אים גערעדט א שידוך, און די שידוך איז געווארן. ער האט נישט אויסגעזאגט פאר רבי יעקב מאיר, און ער גייט אריין צו רבי יעקב מאיר, און ער זאגט אים צו דער רבי קען נאכאמאל קוקן אויף זיין הענט. איך קוק נישט אויף קיין הענט, דער רבי זאל קוקן אויף מיין האנט. און ער געבט א קוק אויף די האנט, און ער זאגט, דו ביסט שוין א חתן! זאגט ער אים יא. זאגט ער אים דא זאלסטו זען וואס מיינט די כח פון תפילה. א מענטש קען משנה זיין זיין מזל מיט תפילה, מען קען משנה זיין די טבע מיט תפילה. מילא פון דעם זאל מען זיך אויסלערנען פון די גאנצע משנה, ענליכע אז מען דארף מלמד זכות זיין אויף אידישע קינדער, מען דארף זיין וואויל צו אידישע קינדער, אבער מען דארף געדענקן, אונז זעמיר נישט קיין מחותנים מיט זיי, און מען דארף מתפלל זיין אוי לרשע ולשכנו, און די אייבערשטער זאל העלפן אז אלע אידישע קינדער זאלן תשובה טון, עס זאל זיין גוט פאר אלע אידן, און די משנה זאל נישט זיין גילטיג, ס'זאל נישט זיין קיין רשעים וואס מען זאל מורא האבן זיך צו מתחבר זיין צו זיי, און ס'זאל נישט זיין קיין פורעניות און נאר זיין גוטס, און די אייבערשטער זאל העלפן זאל האבן א גוטן טאג.